Achukjak chini borom gwnang Working President, Vice President, YTF ni Central Committee ni joto members, district, block, tai chini leaders rokno jotono hambai rwui ang kisisano kok sanai. Chini puilao no chwng je siklarok, norok jotono sai mano, siklarok jotoni sai kha kwrak, chini siklarok chini jotoni sai okrarokno borom ma rinai. Siklarok chwng je salaio sacrifice, ei je sacrifice jinis samung belai kothin. Chwng kok bai sacrifice saui practical jodi sacrifice khai maya khai, aboni bumung sacrifice ya. Sakno bedokmani. Norok jotono sai mano, Sixth Schedule ekta chwng je tabuk je manwi tongmani, o Sixth Schedule manani thangtani minimum 30,000 borok jelo klaikha. Wngliya hwnmani no A to Z, prothom chobani simi jodi alochona, mane, hisab khai phaikhai, prai 10,000 borokni bongni lama arikha. Omo hai khe choba khlaiwi chwng kintu Sixth Schedule manwi phaikha. Greater Tipraland manani bagwi teibo kwrak, teibo kothin, teibo maratmok chwng choba ma khainai. Je chobani bagwi nok toiri ma tongnai. Chini bubagra nono jora kolok maliya, 6 months se tai tongsio chini. O 6 maso chini tamo tamo khai khai tongnai chwng. Puila ono chwng ma sanai, kono negotiation o kwrwi, kono association, YTF no bade kono association kwrwi. Chini je 60 ta ni bisingo ST 20, 10 ta hwnkhe SC, tai baki hwnkhe tamni bono general seat. Bo je protek general seat o chwng chini je district committee, block committee tongmani, tini khanani simi chwng survey ma nangkuknai. Joto chini block committee o chini file ma tongnai, block committee o bini koita polling booth tong, bwswk voter tong, genuine voter bwswk, genuine je voter bwswk, tarpore factual voter bwswk, kwthwi bwswk, kwthang bwswk, November o summary revision wngnai voter list ni. O voter list no toiri khaina bagwi nini ani daitto. 5 tarik June o hwnkhe January o 2023 o hwnkhe abo prokash wngnai. Abo sob somoi nangtwi nang tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk ni simi no abo samungo ma, mane a survey ma thanai. Chwng nukha chini 46 surmani chini by election o chwng kintu onek kisu khai mankhamun. Chwng jeswk phano sacrifice khai hwn tong. 21 tarik no horono chini proman nukjakha. Ekta gujob wngwi nai chini chwrairok sakha rwng thangkha. Kirijagwi kebo bolong hapkha, kebo bo bike twi kharkha, kebo bo yakung kaphlajakha. Abo kintu thik ya. Ebong chwng sudu norok simi ya, chwng jara central o jara tabuk chini EM, MDC ba leader tongnairok, TWF phang tong, Mothani phang tong, 21 tarikni sarigono chwng kintu mat yakarwi kapkha. O sujukno BJP rok naharkha. Boni bagwi je borokno daitto rijaknai, je jubok rok, je chini YTF no jubok rijaknai je leader rokno nwng se romdi, pasta polling booth, pasta polling booth, charta polling booth, a jagao nwng nini je baki je warrior rokno twiwi 24 ghonta nwng tongna nangnai. Kuno obostai mat yakarna nanglak. Naga police rom tlang tong, naga police guli khlai tong. Kisisa awas baino message, tamni message, chini kaisa khub secret kaisa wngkha tongna dorkar. Onek khe mai masa liya, chwng tongma liya, police kasai phaikha, hai abo tamo abo? Kubui kubui no samung khainani hwnkhe, nini je secrecy maintain khaina nangmani, nini gupon, nini huijak kokno ma huinai hinwi chwng aro oath taking khlaimani swmai tangmani, abono chwng kintu rokha ma khainai. Boni bagwi o 6 mas mane maratmok chini o life ni bagwi sobcheye jhukipurno chini o 6 mas. Non stop nangkhe pitu khawi nai para para, para para chini bishesh khai tamni Gorowani upor bisi jur marnai. Greater Tipraland somporke hoito oneke saka sakang tong, kintu tamni bagwi Greater Tipraland o bwrwi chukrok tam side ni udde borok rokno Tauroni chongoni nini 18 ni porni chwrairokno ba bwrwirokno abono kaham khe bujokna bagwi jonosabha simi yak tali likhe wnglak. Bubagra bai photo simi bujakha wnglak. Boni bagwi chwng tabukni simino prottek chini booth kendro ba polling station wise 100 jona chini warrior thik ma khainai. Raji da tong? Tabukni simino nwng polling agent ni tabukni simi ready ma khainai. Tabukni simi no chwng prottek polling ni, tamni bono chini voter list pura A to Z ebong list, list, list. Ang thaini je samani hai. Hai kele motamuti ekta sombhob tongo. Ebong je chini je 10 ta AC je tongmani, a jaga jemon Baburam subnominee rikha, next o Bamoti ani phainai, je kono hoito Sobor ba nini ar to Munda wngya, bo jehetu ST, hingke a jaga ni Gour Singh Gour wngnai, ba omo hai nini Bhumij wngnai, abo tai baki jaga o chwng ma naituknai. Aboni loge loge chwng je tai 20 je baki, 30 wngkha tai 30 ta tongo general seat, mo general seat o nangkha hingke 2000 pang tong chini Tiprasa voter, aro bo candidate mangnai chwng. Boni bagwi nongthar onurodh khainai, okra rokno chwng borom ma rwnai, bwrwi rokno chwng borom ma rwnai. Prosason jara chalok tongnai, EM, CM, Deputy CM ba MDC rokno bono chwng borom ma rwnai, kintu borokno chwng ma sanai. Chwngno swngyawi kunu samung ta tangthung. Village committee rokni ta bortoman je samung, PMAY G je choli tongmani, abono chwng khel manai, aboni twi jeno bubagrani mwkhango kali phwrangjak yang nang nang. Onek village committee ni kwbangma allegation sokpaio. Village committee ni chairman rokni birudde kok sabai, chini youth ni bisingo kwbangma chairman rok tongo. Nwng ang jodi no August maso jodi village committee ni election wngkha hwnkhe, jodi leadership hamya hwnkhe, bubagra jeswkba ham tongthung, kunu kam rwglak, chwng se kaham mangnai. Tabuk chakri ni bepare tabuk kwbangma post ni interview tongo, chwng so ang se mangnai, ang no somoi tongkho, post tongo, 12,000 post khali. Buino rigradi. Kunu tamni bono aro jur jobordosti khlaiwi chini YTF no se ma bangnai, chini TWF no se ma bangnai, abo wngwi mangla. Wngya khe chini songothon kintu nosto wngnai. Upojukto borok mangra thung. Nongni bagwi chwng tongo. Ang MLA wngjak. Interview sara gari o kuplung khe ang offer twi gurio. Omo hai khe chwng gurinai. Omo khe muchung nai khe. Tobo nwng 2023 ni o choba ole kintu kwrak mangnai. No compromise, bubagra sudu o BJP bai, CPM bai, Congress bai alliance ni bagwi no compromise ya. Omo bo no compromise. Jodi khlailainani jodi hwnkhe kai, masa musu thwi thang phano dukho ta nangdi kintu. Oro phano ang bai khe thwinai, ang bai khe police bai romjaknai no. Nwng nongkhorkha dophani bagwi, nwng dophani bagwi ma thwinai. Ang TSF khaikha 7 bosor, division o tongkha 4 bosor, central tongkha 3 bosor, TUJS khaikha, TUJS khaima pore, wngmani tamni wai, tamni bono youth ni duita program maga pod mankha. Aboni pore ang koi bosor ni pore tini 42 bosor, ani prai 60 bosor yakung, 62 bosor ani boyos tabuk. Puron wng sukya kho. Hai phano ang khai tong le na. Tamni bagwi, sak soimani bagwi. Ang kunu dolo thathaka. Ang thathaka no, no. Yang waisa, yang waisa tong. Khobordar. Onek prolobon phainai BJP rok tabuk. Rang na phaidi, chakri ni room bo twlangdi, kuta twlangdi, nok ni kuta twlangdi, nini loan ni kuta twlangdi, o nini para ni borok no tubudi. Nwng candidate ma khe deksin ni, ami koisan na, tumi candidate paito na. Hai khe bo nono twlang man le na. Nwng tamni bagwi, candidate ni bagwi da, dophani bagwi. Greater Tipraland ni bagwi, bubagrano chubana bagwi, tamni bagwi bubagra kosto khai, hai khe thang phai kha wng tongkha ba ni norok. Yaga sara boson tongma khamle borok. Nokol ta kap de, onek somoi muktwi khiklai le. Muktwi khiklai khe dophani bagwi muktwi khiklai di. Nuk maya karkanai. 6 mas jora tei mai che phano mai to ma chanai. Tobo lub kintu khobor. No negotiation party, no contact kari, nwng khaina khe ekdom dophani bagwi khaidi, chwng tongo. Tai baki. Obo chwng guarantee manai. Bubagra guarantee ri tongo nongno. Norok khaigradi. Nong yak khaimani, nongno sokat manai, norok puskar mannai, nongno mangra khaiya. Abono sai tongle bo. Boni bagwi ang tei bara kok saliya. Belai kheno tini jora kaham, sikla rok ma raknai. Greater Tipraland chwng je sani tongmani, chwng dakti dakti no mannai, ekmatro kok khnai ma tongnai. Jotono hambai, khulumbai khe, chini bubagra ayuk lokro, Greater Tipraland dakti.